vicino. È bello! Evviva la vita, evviva la figa! No! Chi non ghe piaxe famiglia e figa, Dio Mio Dio! Perché gli hai fatto guardare la cassetta? Io non... Pronto? E se mi te mando in figa de to mare, ti cosa dito? Perché? Non l'ha guardata la cassetta. E cosa me rompi i coglioni, va fate metere in culo. Lasciaci in pace! Pronto? Varda che te va a far caldo! Ehi, se vieni a casa mia te lo metto anche nel culo. Cosa? Se vieni a casa mia te lo metto anche nel culo. Va bene. Non solo nella fica, anche nel culo. No, non è vero, tu sei quella bambina perfida della cassetta! Tasi, Dio can! Tasi! Tasi, Dio can, che se no mi te do un baso. A xe 5 ani che so sensa machina. Ah. Sì, ok. Come si scrive? Perfetto. Va bene, ho scritto. Ciao. Va in figa a to mare!